Video? Ano video? Kanta. Kanta ka. Lablab na lablab. Lablab na. Kanta ka na, hallelujah, dali. Harap ka rito, harap. Sa iyo. Lablab na, lablab. Ayusin mo, ayusin mo. Ayusin mo dali lablab. Ayan mo na. Dali, video to, video. Lablab na dali. Hallelujah na nga. Yung mic mo, nasa yung mic mo. Dari. Harap dito, anak. Wash your chin. Wash your chin. Very good. Wash your nose. Very good. Wash your eyes. Very good. Wash your head. Very good. Galing ng anak ko, ah. Wash your teeth. Wash your teeth. Very good. Clap your hands. Clap your hands. Yay. Very good. Oh, you count na, count. 1. 5, 6. Very good. 8. 8. 9. 10. Yay, Catherine. Yay. Sino kamukha mo? Mama. Sino love mo? Papa. Sino pa? Mama. Sino pa? Oh, very good. Nasaan si Mama? Pada. Saan? Pada. Anda. Miss mo na si Mama? Opo. Miss mo na si Mama? Very good. Oh, love, hi ka na kay Mama. Hi. Love you mo si Mama, dali. Ano pa? Ano ba? Goodbye. Ano? Very good. I love you. Oh, kiss mo na, kiss mo na. Mwah, dali. Ah, dito, dito. Mwah, dali. Ayan na, lapit na. Ayan na, kiss na, dali. Oh, very good. Kumain ka na? Bakit? Kain. Opo. Love you. Opo. Opo. Opo, Les.
Mm-mm. Mm-mm. Yate. Sinong baby ni Papa? Bo. Very good. Ito. Sino ka mukha ni Wincy? Ha? Sino ka mukha ni Wincy ko? Abay, tulog na pala eh. Tulog na pala. Wow. Tulog na pala ang anak ko eh. Tingnan ko nga, tulog na pala eh. Tulog na pala ang anak ko eh. Sing. Ah, gising. Sorry. Sorry. Ate. Nasaan ko? Apete. Saan? Alita. Ano yan? Apel. Apel. Ay, apel. Ay, bantot. Sino ang bantot ang paa? Di man. Bantot. Bantot. Diman. Di man. Tapos, Love you. Love you. Love mo, Papa? Saan kita love mo, Papa? Very good. Bantot. Okay ka. Bantot. Di man. Bantot ba? Bantot pa pa mo? Bantot pa pa mo? Tingnan ko. Bantot na yung pa mo? Lagot. Ano? Di man. You finish your milk na. You finish your milk. Finish your milk. Tili, konti na lang to. Hallelujah. Sige, dili. Hallelujah. Hallelujah. Hintay mo oras. Kita ko. Ang iyong salita. Lablab na. Malakas. Ayusin mo, ayusin mo. Lablab. Mama. Lablab pa. Lablab. Ayusin mo. One more. Oh, one more dali. Hallelujah. Hallelujah. Hintay mo. Tak na. Mukna. Na? Ano na? Dora na, Dora. Dora na. High five. Opo. High five. Gusto na ubos. Share mo ka na. Opo. High five. Papa. Ay, hindi ko kilala yun anak eh. Sino ka mukha mo? Sino ka mukha mo? Mama. Sino? Papa. Sino ka mukha ng Quincy? Mama. Very good. Takot, papa. Takot? Bimon? Tulog na pala ang anak ko eh. Tulog na ba yan? Sing na ba yan? Tulog? Hindi tulog. Anong ginawa ni Papa kagabi? Anong ginawa ni Papa kagabi? Ano muna ginawa ni Papa kagabi? Dali.